Dzień od samego rana zapowiada się pogodnie i słonecznie. W całym kraju bezchmurne niebo. Na termometrach zanotujemy od 16 do 23 stopni na ziemi lubuskiej. Wiatr umiarkowany. W drugiej połowie dnia temperatura wzrośnie do nawet 35 stopni w Zielonej Górze. We wszystkich regionach upalne wartości. Pozostałe regiony z temperaturą od 29 do 34 stopni. Wiatr zawieje z kierunków północno-zachodnich. W porywach osiągnie prędkość maksymalnie do 30 km na godzinę. Na barometrach 1020 hektopaskali. Warunki biometeo obojętne lub sprzyjające. Jakość powietrza na ogół na poziomie bardzo dobrym. Niewielkie zanieczyszczenia wystąpią na południu Polski.